Sackvoll, Backsackvoll, Wollsackvoll, Mehlsackvoll, Miessackvoll, Kuhsackvoll, Pizza, ja sama kord üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse ja risti ja ees. Kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse ja kordan ja üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse ja kokku ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, kolm, neli, kaks, kolm, teine, kaks, kolm, kaks, kolm, neli ja kolmas, kaks, kolm, kaks, kolm, neli ja neli, kaks, käsi rahulikult ja üks, kaks, kolm, maha ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks ja vea, üks, kaks, kolm, neli, viis, kuus, seitse ja lahku ja üks, kaks, kolm, neli ja üks, kaks, kolm, neli ja teine, kaks, kolm, lähen lahku ja kolmas, kaks ja tuleb valmis ja üks, kaks, kolm ja käed, käed ja valmis, valmis, jooks, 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 tõstan ja valmis, kaks, käed on lähen lahku ja üks, kaks ja üks, kaks, kolm, üks, kaks, kolm, neli, mina ja neli, taevas ja põrad ja üks, kaks, kolm, neli ja üks, kaks, kolm, jookse. Üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, kolm, neli, kaks, kolm, pööra. Naine pöörab käsi, vaatan taevas. Üks, kaks, laiali, kolm, neli, rahulikult sülla. Kaks, kolm, neli ja kiire. Ja kiire, pane maha ja rahulikult, rahulikult ja üks ja mees. Kolm, üles ja naine, kaks, kolm ja kaitlõtte, neli, kolm, kaks, üks ja me naine ümber, kaks, kolm, neli välsi, neli, kolm, kaks, üks ja jooks ja käed ja neli välsi, kaks, kolm, neli, neli ümber, kaks, kolm, neli välsi, neli, kolm, kaks, kohe tõstan ja käel ja kõigub. Kõigub ja kõigub meil läbi kolm. Vaad, saab kõigub. Mis asja ma ei mõelda? Nüüd hakkab kuesti kordus. Kõigub ja naine läheb pealt läbi. Et siis siia mani jõudsime. Või teeme selleks neli valsi uuesti. Selleks teeme neli valsi. Jaa, kogu neli ja valsiga teeme uuesti. On ju? Et siis selles hetkes, kui... Kiristamine oli ära, tan, tan, ta, ja nüüd hakkab uuesti nelja valsi kombinatsioon. Kaks korda läbi. Esimene kord käib naine ümber, teist korda käib mees ümber. Ja! Üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, kolm, neli, kaks, kolm, naine ümber, kaks, kolm, neli valsi. Üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, naine kohe tõstesse, käis. Ja käed kõik kordud ja üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, kolm, mees ümber, üks, kaks, kolm, neli valsi, üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, kolm, kaks, kolm, neli, kaks, kolm, üles ja käed ja stop. Nüüd kõigud ja kõigud, ei, kus varmises, mitte tõdemist ja käis ja näin head läbi, üks, kaks ja vead ja aatsam, tsam, valss, tam, pat. Vaba käsi võtta selikult kinnine, valss ja laiali. Sam, sam, kõik on kõik kord. Ja sam, sam, valss, valss, sam, sam, valss, laiali. Üks, kaks, tam, tam, pat. Stop! Ja nüüd tuleb see jalad jalale kolme sammu. Ja üks, kaks, kolm, aeglane, aeglane. Ainult pool pööret. Ainult pool pööret. See ongi see, et see on nagu stop kaader sinna, jah? Ei ole, ei lähe üle. Kõik, kes teevad üle, ma ei lase katsile. Kõik, ei. Mitte täna? Ma ei, siis kui läheb. See ei tohi üldse porssi. Seal ei tohi üldse porssi. Jalad jalad, lähme uuesti see jalad jalad. Kõikumise. Ja
kõigunja, kokkuja, üks, kaks, kolm, kaks, kaks, kolm, ma. Ja nüüd tuleb kaks valssi käel käel. Jälle lähme tagasi alguse kombinatsioon. Ja üks, kaks, käel, käel, üks, jookse, jooks, jooks ja hüppe ja kaks valssi. Kaks, käel, käel, kaks valssi ja jooks, jooks ja kaks.